dello spettacolo, io dovrei fare il mio assolo prima del finale, perché io sono la vedette. Avete letto il manifesto, vero? Isa Danieli e poi Rino Marcelli. Quindi a questo punto farò il mio sottofinale, perché io sono la prima donna, sono una star. Uè, brodo star! Che stai dicendo? Sto dicendo che devo fare il mio numero prima del finale. Non sai qual è il numero tuo? Perché? Ma quale numero vuoi fare? Guarda, tu puoi fare tutto quello che vuoi, puoi cantare, puoi fare macchiette, puoi dire poesie, tutto quello che vuoi, però il numero finale spetta a tutte e due. E perché? Ce l'ho sul contratto. Ah, ma che contratto è contratto? Vabbè, a me ci piace per te sto Ma se tu non sai nemmeno quello che devo fare. Ma non ti preoccupare, tu vai avanti e io ti seguo. Ma ecco qua, questo succede quando uno si mette vicino a un echista. È un echista, non mi trovate, andiamo un ex. Ah, che guaio! Vabbè, vabbè, vabbè. Fa l'annuncio alla ribalta. Cosa fa? Fa l'annuncio alla ribalta. E chi c'è azzecca? D'Annunzio e Garibaldi. Mazzini e Pietromica. Mazzini e Pietromica. Ma che dici, ignorante? Lo vedi che sei pure sordo? Ho detto fa l'annuncio alla ribalta. Ah, l'annuncio c'è del padano. Te tieni tu e padano. L'annuncio io non so manco quello che cantiamo, ma Ecco, lo vedi, lo vedi? Allora annuncio io. E annuncio tu. Oh. Di Cardillo. E Pappa Mosca. Di Cardillo e Cordiferro. Grandezza di. Cor. Cor. Ah, pezzaiuolo. No. Cor. Arrostuto. No. E come fai tu cuore? Ingrato. Non mi piace. Lo faccio ingrato. Madonna mia, come si schifo. Cor. Ingrato. Ah, cor ingrato. Prego, maestro. Bella canzone. Catarì, Catarì, ma che me dice di parola amara, perché ma guardi ancora, o corsa a sinistra, o corsa a sinistra, Ma sono mancina, ma dormiente, Catarì, non ti scordare, non ti scordare, che t'ho dato cuore, Catarì. Non ti Buonanotte, ci perso il fazzoletto. Catarì, Catarì, non da spasimare. Tu non c'è niente, tu dolore mio. No, dolore mio, ma per io no. Ma tuo figlio turista. Tu non ci pensa, no. Non te ne cura. Cara, cara ingrata, te mia, da vita mia, tu e non c'è pienza più. Catarì, Catarì, Ma salova no! tu non lo sai che infinità la chiesa, io sono trasuta e ho pregato a Dio, Catarì, e l'ho dritta, pure confessore. Anche non sparla solo. Mi fa soffrire perché la la fa fa soffrire tutta l'intrata è un persona che è persona santa marito figlio mio la tratta La Tempo è passato e non c'è.